het gebeuren voor ons. Saat dan waktu kami merendahkan hati kami. Dit is de tijd dat wij ons Untuk kemudian menyampaikan apa saja. omdat u alles kunt zeggen tegen Kami ons. percaya sementara kami mendengar firman-Mu. En wij geloven erin op het moment dat wij uw woord Engkau horen. menjatuhkan pewahyuan yang baru. Dat u een openbaring geeft aan ons. Memerdekakan kehidupan kami. Dat u ons leven bevrijdt. Dan bahkan membuat kami makin berkualitas. En zelfs dat het ons kwaliteit van het Berkarya bagi leven Tuhan dan sesama. dat wij ons werk kunnen doen voor Di u. dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Kami berdoa dan ucap syukur. Bidden wij en danken. Yang siap diberkati sama-sama kita Iedereen katakan. die er klaar voor is, zegt amen. Amin. Berapa yang sudah diberkati oleh Kim Presiden, saya beri tepuk tangan buat mereka semangat. Wie gezegend is, dan is het samen prijs. Amen. Puji Tuhan, selamat malam, apa kabar semua? Goedenavond allen. Hoe is het met u? Luar biasa. Merupakan sebuah sukacita dan kehormatan boleh berjumpa kepada saudara kali kedua. Het is voor mij een eer en vreugde om dan hier te mogen staan. Saya berterima kasih kepada Bapak Paubing untuk undang kesempatan yang bisa hadir dan melengkapi saudara di ibadah Natal 2012. Ik ben broeder Paultje ook heel erg dankbaar om deze dienst te mogen leiden. Oke, sebelum saya menyampaikan firman Tuhan, udah baiknya mungkin di atas sudah belum kenal saya. Perkenalkan nama saya Yohanes Christianus. Voordat ik met het woord begin, ik zal me voorstellen, ik ben Johannes. Saya berasal dari kota Jakarta, Indonesia. Ik kom uit Jakarta, Indonesië. Dan kami dikaruniakan Tuhan 1 orang istri, 3 orang anak. En ik ben getrouwd met 1 vrouw en ik ben gezegend met 3 kinderen. Kami melayani Tuhan dari gereja ke gereja untuk melengkapi gereja Tuhan yang ada di Indonesia maupun di luar Indonesia. Wij dienen de Heer van kerk naar kerken om dan de Heer te dienen, zowel in Indonesië als buiten Indonesië. Dan kami juga bekerja sama dengan hamba Tuhan internasional bernama Joyce Meyer. Wij werken samen met een dienstknecht van God en dat is Joyce Meyer. Joyce Meyer adalah seorang pengajar, penulis buku dan bahkan khotbah-khotbah yang sudah ada di 2 negara. Zij spreekt, zij geeft les en ze schrijft zelfs heel veel boeken. Bulan depan Joyce Meyer bersama Hillsong dan David Cek akan datang ke Indonesia, Jakarta. Volgende maand zal zij samen met Hillsong Dalin Checks naar Indonesië komen. Tanggal 17 sampai 19 Januari 2013. 17 tot 17 sampai 19 Januari. 17 tot 19 Januari 2013. Jadi buat saudara yang ingin ke Indonesia, Dus voor een ieder die van plan is om naar Indonesië te saudara gaan, bisa join dalam KKR dan seminar Festival Fly. kunt u aanwezig zijn bij deze ontdekkingsdienst. Saya kasih teman duduk VVIP. Ik zal u een VVIP zitplaats geven. Luar biasa. Dan kami di pelayan Joyce Meyer Ministry, Wij in de bediening van Joyce Meyer kami juga menolong begitu banyak anak-anak pedalaman di Indonesia. helpen wij heel veel kinderen in de wijken van Indonesië. Dan oleh anugerah Tuhan ada lebih dari 2.500 anak-anak yang kami beri makan dan pendidikan tiap hari. En prijs de Heer kunnen we 2500 kinderen dagelijks eten geven. Dan kami mau perkenalkan beberapa buku dari Kang Joyce Meyer sebelum kita mendengarkan firman Tuhan. Ik zal u wat boeken laten zien wat geschreven is door Joyce Meyer. Karena Joyce Meyer adalah seorang pengajar yang cukup baik dan penulis buku, dalam 1 tahun menulis 6 sampai 8 buku yang berbeda. Want zij geeft heel goed les in verschillende thema's. Buku pertama yang dikarang oleh Joyce Meyer berjudul Pikiran dan Mendempra. De eerste is dus gedachte. Buku ini mengajarkan bahwa hidup kita tidak akan berubah banyak sebelum cara hidup kita diubahkan terlebih dahulu. Dat je gedachte eigenlijk een oorlog plaats is. Kualitas pikiran kita menentukan kualitas kehidupan kita. Kwaliteit van je gedachten bepaalt de kwaliteit van je leven. Buku yang kedua yang saya mau perkenalkan dikarang oleh Joyce Meyer dan sudah diterjemahkan dalam bahasa Indonesia berjudul Pemimpin yang Sedang Dibentuk. Het tweede boek is dus, het gaat over een leiderschap wat gevormd wordt. Buku ini mengajarkan bagaimana kita menjadi seorang pemimpin yang berkualitas. Het leert ons om dan om kwalitatief goede leider te worden. Dan kemudian juga ada buku berjudul Revolusi Kasih. En de derde gaat over liefde revolutie. Buku ini mengajarkan bagaimana kita keluar dari diri sendiri dan mulai belajar mengasihi orang tidak layak di surat cinta dan kasih. Het gaat erom hoe wij eruit gaan om mensen lief te hebben die eigenlijk niet waardig is om liefde te krijgen. Ada juga buku berjudul Yesus Nama dan Segala Nama. En er is ook nog een boek, Jezus, naam boven alle namen. Mengajarkan nama-nama Tuhan yang berkuasa dan mengubah kehidupan kita. Het leert ons over de namen van Jezus en van God en wat het allemaal doet voor ons leven. Sukacita berdoa dengan iman. Het volgende is dan de vreugde Mengajarkan bagaimana kita bidden in menghadapi geloof. doa dan menarik hikmat sehingga kita bisa berdoa sesuai
di hati Het Tuhan. gaat erom hoe wij goed kunnen bidden om dan het hart van God te ontvangen. Dan juga ada buku kecil-kecil yang sangat aplikasi dan memberi inspirasi. En het zijn er meerdere kleine boeken die dan Juga bisa mengubahkan kehidupan saudara. en ook uw leven kan veranderen. Keuntungan buku-buku daripada Josbel kami salurkan untuk dana feeding kecil untuk memberi makan pendidikan buat anak-anak. De winst die wij uit deze boeken verkrijgen, geven we weer door aan de kinderen die wij Jadi dengan selama membeli buku, selain saudara diberkati, saudara juga memberkati buat generasi masa depan Indonesia. Naast dat u gezegend bent door het leer wat er in de boeken geschreven staat, wordt u ook zegen voor al die kinderen. Untuk informasi lebih lanjut, saudara bisa brosur warna biru dan hijau ini di konter belakang setelah ibadah Voor selesai. meer informatie kunt u die folder dan straks achter in de Dan kemudian juga ada CD di Salmon Praise kalau saudara diberkati tadi. Ook als u daar net gezegend bent, zijn er CD's verkrijgbaar. Ada 2 album terbaru mereka, saudaraku. Er zijn 2 nieuwe albums van Saudara hen. bisa beli dan kemudian saudara bisa diberkati dan kemudian saudara juga bisa beli lebihan agar saudara bisa membagi kepada teman-teman di U hari kunt ze nanti. kopen zodat u gezegend wordt, maar u kunt ze ook meer kopen om dan aan anderen te geven. Oke, baik. Goed. Berapa banyak yang sudah siap dengar firman Tuhan? Siap Bent u katakan. klaar voor om het woord van God te horen? Yang siap katakan yes. Wie klaar voor is, zegt yes. Yang siap beri tepuk tangan yang meriah buat Wie mereka. klaar is, geeft de Heer een hand. Kalau saudara sedang semua duduk khotbah. Kalau saudara sedang dengan tema khotbah, Als u leuk vindt om het preek te horen, saya beri khotbah saya pada malam hari tentang ragi bagi dunia. geef ik deze vanavond dus een thema gist voor de wereld. Ada 3 identitas orang percaya. Er zijn 3 identiteiten van gelovigen. Yang pertama adalah garam dunia. De eerste is de zout der wereld. Dan fungsi garam ada 2. Er zijn 2 functies van zout. Yang pertama mencegah kebusukan. De eerste is om dan verrotting tegen te gaan. Ikan yang ditaburi garam memperlambat kebusukan. Als u zout bij het eten toevoegt, dan vertraagt dat het rottingsproces. Makanan yang ditaburi garam akan memperlambat kerusakan. Als u zout bij het eten toevoegt, dan zal dat, dat het niet snel bederft. Seharusnya keberadaan kita sebagai garam dunia memperlambat kebusukan daripada pernikahan kita. Zo horen wij eigenlijk als zout der wereld het bederf van ons leven tegen te gaan. Memperlambat kerusakan daripada kota dan bangsa kita. De verderving van ons land en ons stad tegen te gaan. Dan fungsi garam yang kedua yaitu meningkatkan kualitas. Tweede functie van zout is dus dat de kwaliteit van het eten verbetert. Makanan yang ditaburi garam rasanya makin enak. Als u zout bij het eten toevoegt, dan smaakt het net iets beter. Setiap makanan yang ditaburi garam maka kualitasnya akan meningkat. Ieder eten waar u zout aan toevoegt, smaakt gewoon net iets beter. Makanya harga ikan asin lebih mahal daripada harga ikan biasa. En daarom is de prijs van ikan asin en gezouten vis net duurder dan een gewone vis. Harusnya keberadaan kita sebagai orang Kristen bukan sekedar eksis, tapi juga meningkatkan kualitas pernikahan dan kebahagiaan rumah tangga kita. Wij als christenen horen niet zomaar te bestaan, maar wij moeten de kwaliteit van het leven verbeteren. Keberadaan saudara itu jadi berkat buat marketplace di mana saudara bekerja. Wij horen zegen te worden voor de plaats waar u werkt. Keberadaan kita meningkatkan kualitas daripada kota dan bangsa ini. Uw bestaan hoort gewoon de kwaliteit van uw stad en van dit land te verbeteren. Kalau saudara nggak memberikan kualitas berarti fungsi saudara sebagai garam belum berfungsi secara maksimal. Als u kwaliteit niet verbetert, dan is de vraag of de functie eigenlijk, of u goed functioneert als zout der wereld. Identitas kita yang kedua sebagai orang percaya yaitu terang dunia. Onze tweede identiteit is het licht der wereld. Terang fungsinya yaitu memberi arah kejelasan. Licht geeft duidelijkheid, geeft helderheid. Kalau di dalam ruangan yang gelap kita nggak akan bisa buat apa-apa sekalipun kita hebat. In een donkere plaats zullen we niks kunnen doen. Saya nggak bisa lihat bahwa di tangan saya ada virus, bakteri atau bersih. Kalau ada dalam ruangan gelap. Als wij in het donker zijn, kunt u niet zien hoe smerig mijn hand is. Saya nggak bisa lihat wajah saudara dalam keadaan happy atau dalam keadaan sedih. Ik kan uw gezicht niet zien of u verdrietig bent of u Kalau blij kita ada bent. dalam ruangan gelap, Als wij in het donker zijn. justru terang yang kecil memberikan kejelasan. Juist een klein lichtje geeft eigenlijk duidelijkheid. Harusnya keberadaan kita sebagai orang percaya di dunia ini memberikan kejelasan siapa Yesus. Ons bestaan in deze wereld hoort dus eigenlijk duidelijkheid te geven wie Jezus is. Dan identitas kita yang ketiga yaitu ragi dunia. En ons
is dus de gist van de wereld. Ada apa saudaraku dengan dunia sehingga Tuhan menaruh spesial bagi dunia ini, saudara? Wat is er eigenlijk in deze wereld dat God heel veel van deze wereld houdt? Tuhan mau pakai kita jadi garam dunia, terang dunia, lagi dunia. Ada apa dengan dunia sehingga Tuhan taruh atensi lebih? Wat is er met deze wereld dat God extra aandacht voor deze wereld heeft? Dat wij het zout en het licht en de gist van de wereld moeten Bahkan zijn. dalam Yohanes 3:16 berkata karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Zelfs in Johannes 3 vers 16 zegt het woord van zo groot is de liefde van God. Maka dia mengaruniakan anak yang tunggal. Dat hij dus zijn enigst geboren kind zo Berarti nilai dunia ini lebih besar daripada nilai anak. heeft gegeven aan ons. Dus het bewaarde van deze wereld is heel groot, meer dan zijn zoon. Sehingga Tuhan rela mengorbankan anaknya agar dunia diselamatkan. Zodat de Heer dus zijn zoon durft op te offeren, opdat de wereld gered wordt. Bahkan Yesus rela mati agar saudara diselamatkan. Het is zelfs zo dat Jezus bereid is om te sterven om u te redden. Ada apa dengan dunia ini sehingga Tuhan menaruh perhatian yang begitu besar? Wat is er met deze wereld? Dat de Heer zoveel aandacht heeft voor deze wereld. Berarti Tuhan mengasihi saudara dan saya lebih daripada segala-galanya. Dat betekent dat de Heer meer van u houdt, meer van alles. Beri Meer dan tepuk tangan yang alles. meriah buat rakyat. Geef de Heer alle heerlijkheid. Saudara, ada satu firman Tuhan yang menggelitik hari-hari ini di hati saya. Er is één woord wat in mijn hart speelt. Yohanes pasal 17 ayat 15. Johannes 17 vers 15. Dikatakan dalam firman Tuhan, aku tidak meminta supaya engkau mengambil mereka dari dunia, tetapi supaya engkau melindungi mereka dari yang jahat. Staat geschreven, ik heb niet gevraagd opdat u mij wegneemt van de wereld, maar opdat u deze mensen beschermt van het kwaad. Ini doa Tuhan Yesus kepada Bapa. Dit is dus het gebed van Jezus tot de Heer. Yesus meminta kepada Bapa agar Tuhan, agar Bapa jangan mengambil kita cepat-cepat dari dunia. Jezus vraagt aan zijn vader dus om ons niet zo snel mogelijk van deze wereld Yesus te dan halen. memohon kepada Bapa agar jangan cepat-cepat mengambil kita dari dunia. Jezus vraagt dus aan zijn vader om ons niet zo snel mogelijk van deze wereld weg te halen. Kalau Tuhan sedang meminta agar kita yang cepat diambil dari dunia, berarti Tuhan punya kepentingan untuk kita di dunia. Als u hier moet blijven, moet betekenen dat u iets te doen heeft op deze wereld. Tuhan punya kepentingan untuk kita bagi dunia ini. De Heer heeft dus een bedoeling voor een ieder van ons voor deze wereld. Dan kalau Tuhan punya kepentingan bagi dunia ini, pasti Tuhan akan memperlengkapi saudara-saudara. Als wij ons aanwezigheid hier op deze wereld van belang is, dan zal Hij ook ons voorzien in alles wat wij nodig hebben. Sama seperti handphone ini, saya punya kepentingan di handphone ini. Ook net als deze handphone. Makanya ketika handphone ini baterainya habis, saya akan charge. Ik vind deze belangrijk genoeg, dus op het moment dat de batterij op is, ga ik hem opladen. Handphone ini akan saya jaga. Ik zal over deze mobiele telefoon waken. Handphone ini kan saya rawat dan kemudian saya bikinkan aksesoris untuk melindungi agar jangan sampai dipegang di tangan orang lain. Ik zal ervoor zorgen dat het goed veilig blijft en dat het niet valt in de hand van iemand anders. Sama dengan Tuhan, kalau Tuhan punya kepentingan buat kita, pasti Dia akan melindungi kita dan memberikan penyediaan untuk kita. Zo ook als wij belangrijk zijn, zal Hij ervoor zorgen dat wij voorzien zijn in alles wat wij nodig hebben. Kalau Tuhan punya kepentingan itu sebabnya jangan minta check out dari dunia. En daarom moeten we dus niet vragen om zo snel mogelijk te vertrekken van deze wereld. Jangan membunuh diri, minta mati. U moet dus niet snel dood willen gaan. U moet niet zelfmoord Sebab willen Tuhan plegen. punya rencana yang besar untuk kita Want u dunia heeft grootste ini. plannen voor ons op deze wereld. Kalau Tuhan punya kepentingan, jangan cuek, jangan malas. Als Hij u belangrijk vindt, wees niet zo lui. Saya teringat sekali dengan Wees Rasul niet Paulus verschillend. Ik moet denken aan Paulus. dalam Filipi pasal 1:21. In Filippenzen 1 vers 21. Paulus berkata, karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Er staat geschreven dat voor mij is het leven Christus en de dood is eigenlijk alleen maar een Dan voordeel. dalam bahasa Indonesia sehari-hari lebih jelas. In het nieuwe Indonesische taal is het nog duidelijker. Karena bagi saya tujuan hidup saya hanyalah Kristus. Voor mij is het bestemming van
Kristus. Harusnya hal yang sama kalau Tuhan punya kepentingan untuk dunia ini, Tuhan mau pakai kita untuk dunia ini. Itu sebabnya mari kita hidup melakukan kehendak Kristus. Dus u bent net zo belangrijk genoeg dat God ons wil gebruiken voor deze wereld. En laten we daarom leven voor Christus. Kehendak Kristus yaitu satu pada malam hari ini, jadi ragi bagi dunia. Eén ding wat hij wil is dat wij gist worden voor deze wereld. Yang mau katakan amin. Als u wilt, zegt u Tepuk tangan yang meriah. Geef de Heer aan de heerlijkheid. Matius 13 ayat 33. Matthäus 13 vers 33. Mari kita lihat fungsi daripada ragi. Laten we kijken naar de functie van de gist. Dan Yesus menceritakan perumpamaan ini juga kepada mereka. Hal kerajaan surga itu seumpama ragi yang diambil seorang perempuan dan diadukkan dalam tepung terigu 3 sukat sampai habis seluruhnya. Hij vertelde hun het koninkrijk van de hemel lijkt op zuurdesem die door een vrouw met 3 zakken meel werd vermengd tot alle meel doordezemd was. Nah, saya sudah lihat dalam bahasa Indonesia sehari-hari lebih jelas. Laten we kijken naar de nieuwe vertaling, Indonesische vertaling. Ada sebuah perumpamaan lain yang diceritakan Yesus kepada orang banyak. Er is een andere gelijkenis wat Jezus vertelde aan de menigte. Apabila Allah memerintah, Wanneer God heerst, keadaannya seperti ragi yang diambil seorang wanita. dan zal het zijn alsof als een vrouw dus een gist pakt. Lalu diadukan dengan 40 liter tepung terigu sampai berkembang. En deze gist is dus vermengd met 40 liter bloem totdat het helemaal rijst. Jadi kita bisa lihat fungsi ragi adalah mengembangkan Dus we segala. zien dat de functie van de gist is dus om te laten rijzen. Dan kita tahu ketika Allah memerintah, pasti apa yang kita sentuh jadi berkembang. En wij weten op het moment dat de Heer heerst, dan zal alles bloeien wat wij aanraken. Kalau hari ini apa yang kita sentuh, pekerjaan tidak berkembang, keluarga tidak bahagia, bahkan apa yang kita lakukan dalam pelayanan tidak maju, pasti ada something wrong karena kita nggak mengizinkan Tuhan memerintah dalam kehidupan kita. Als vandaag de dag alles wat u aanraakt, uw werk, uw gezin, daar is geen bloei erin, dan moet u kijken wat er verkeerd is in uw leven. Kalau saudara pengen berkembang sepanjang tahun 2013, izinkan Tuhan memerintah dalam hidup kita. Als u wilt reizen in het jaar 2013, staat toe dat de Heer heerst over uw leven. Yang mau katakan yes. Als u dat wilt, zeg yes. Kalau saya kasih gambaran bahwa saudara antara roti yang beragi dan roti tidak beragi. Ik zal u een voorbeeld geven over ongezuurd brood of gezuurd brood. Di depan ini adalah roti jenis roti yang tidak beragi. Dit is het brood waar geen gist voor gebruikt wordt. Dia bantet, ceper, kerdil, pendek. Hij is plat. Hij is gewoon plat. Er heeft geen rijstmiddel in gedaan. Tidak beraroma dan kalau digigit agak sedikit keras kayak karet. Het is zonder smaak en als u erin bent, is het best wel hard. Begitu roti tersebut ditaburi ragi, maka roti tersebut jadi berubah. Op het moment dat u er gist in doet, in het broodbeslag, dan zal het veranderen. Jadi beraroma. Dan zal er een geur in Empuk. zitten. Dan zal het ook Berkembang. Dan zal het rijzen. Jadi arti daripada ragi adalah influence atau pengaruh. Dus gist zegt eigenlijk over invloed. Cara kerja ragi sama sekali memang tidak menarik perhatian tapi berdampak. De manier waarop de gist werkt is niet, dat trekt je aandacht niet, maar het heeft wel gevolgen. Cara kerja ragi nggak banyak publikasi tapi berdampak. De manier waarop de gist werkt heeft niet zoveel poespas, maar je kan zien dat het werkt. Harusnya keberadaan orang Kristen tidak kelihatan tapi berdampak. Eigenlijk zou het leven van de christenen niet zichtbaar zijn, maar wel met grote gevolgen. Tapi hari-hari ini orang Kristen kaya tapi nggak berdampak bagi De orang christenen van dunia. tegenwoordig, die zijn rijk, maar die heeft geen invloed op het leven. Banyak gereja besar-besar tapi tidak berdampak bagi dunia ini. Heel veel kerken die groot zijn, maar die heeft geen positieve invloed voor de wereld. Tahukah saudara global Kristen bukan diberkati tapi jadi berkat? Weet u dat het christendom is, het gaat om dat u zegen wordt en niet gezegend worden. Global Kristen bukan jadi sukses tapi mensukseskan orang lain. Weet u dat het christendom gaat om mensen succes te maken en niet om succesvol te zijn. Jangan puas jadi orang Kristen dipulihkan tapi puaslah jadi orang Kristen yang memulihkan. Wees niet, heeft
genoegen om dan alleen maar hersteld te zijn. Maar wees gelukkig op het moment dat u andere mensen Mari kita herstelt. lihat cara kerja Raki. Memang gak banyak publikasi, tapi dia berkembang. Laten we kijken naar hoe de gist werkt. Kita akan lihat Zodat sebentar we video di depan zien ini. dat het werkt. Reaksi Raki pada roti. Dit is dus hoe gist werkt op brooddeeg. Kita bisa lihat ada sebuah gelas ditaburi roti beraki di dalam. Daar is dus in dat bekertje is er dus brooddeeg met gist erin. Setiap detik, Iedere seconde ziet u dat het rijst. setiap waktu naik, Ieder moment blijft het stijgen. mekar, Het blijft groeien. luas, Het wordt steeds groter. En heeft berkembang. invloed. Het rijst. Ada sebuah roti di dalam sebuah piring kaca. Dit is brooddeeg in zo'n schaal. Saudara perhatikan setiap detik dia berkembang. Dari kecil di tengah, Het mulai begint luas. heel klein, maar iedere seconde groeit hij. Setiap waktu berkembang. Ieder moment wordt hij groter. Harusnya kekristenan setiap hari berdampak. Zo hoort ook met het christendom te zijn. Kekristenan tiap hari memberi pengaruh yang positif buat dunia ini. Dat wij positieve invloed geven aan deze wereld. Inilah fungsi daripada raki. Dit is dus wat een gist hoort te doen. Yang mau jadi raki beri tepuk tangan buat Als we raki deze ini. raad geven, denk je, Haleluya. halleluja. Yes, that's it, cukup. Jangan panjang-panjang, saudara. Berikutnya. Kekristenan bukan bicara soal agama, Christendom is geen religie. tapi kekristenan bicara soal trendsetter. Maar het gaat om dat je trendsetter moet zijn. Apa itu trendsetter? Wat is dat, een trendsetter? Trendsetter adalah seseorang yang menciptakan sebuah tren. Een trendsetter is dus iemand die gewoon de trend aangeeft. Nah, saya teringat sekali pada waktu tahun 1990, Ik kan me nog herinneren in 1990 rata-rata wanita di Indonesia suka memelihara rambut panjang. hielden de vrouwen in Indonesië ervan om lang haar te hebben. Berapa banyak di sini wanita yang suka punya rambut panjang? Wie van u houdt ervan om als vrouw te hebben met lang haar? Luar biasa. Tapi sejak ada seorang artis terkenal yang memainkan film Ghost Maar sinds dat er een bekende artiest is die yang diperankan oleh seorang bernama Demi Moore, en ze heet Demi Moore. ternyata setelah Demi Moore pakai rambut yang pendek. En Demi Moore heeft kort haar. Pendek ternyata sesuatu yang funky, En kort haar is blijkbaar toch wel hip. sesuatu yang relevan. Blijkbaar heeft dat Oke juga kalau effect. wanita pakai rambut pendek. Is ook oké als de vrouw gewoon kort haar heeft. Dan sudah tahu apa yang terjadi? En weet u wat er dan gebeurt? Teman-teman saya di sekolah, semua wanita pada pergi ke salon. En al mijn vriendinnen op school, die gingen allemaal naar de kapper. Keluar dari salon semuanya saya nggak bisa bedakan mana laki-laki mana perempuan. Uit de kapsalon gekomen, kan ik het verschil niet meer zien of het een vrouw is of een jongen. Karena rambutnya pendek semua ke saya. Want iedereen heeft zo'n kort haar als ik. Berarti Dewi mau menciptakan bahwa wanita mesti harus jadi rambut panjang terus. Dus Demi Moore zei eigenlijk van dat de vrouw niet lang haar moet Menciptakan sebuah dragen. tren. Dus zij is een trendsetter. Saya teringat sekali tahun 1990 rata-rata kalau pria berjalan itu maju ke depan. Ik kan me nog herinneren dat in 1990 de mannen altijd zo naar voren lopen. Jarang sekali saya lihat laki-laki kalau berjalan mundur. Ik kan niet herinneren dat ik vaak Tapi kadang-kadang seorang laki-laki yang menciptakan sebuah tren kayak berjalan mundur. maar omdat er een jongen was in die tijd die dan de trend Tapi heeft kalau dia gedaan, nyari zei, om selamat dan lagi. uit te lopen. En als hij zegt, gaat hij zo lopen. Maka sejak hari itu, Sinds dat moment teman-teman saya jalan ini nggak pada maju-maju. gingen mijn vrienden dus niet vooruit lopen. Als ze Laki-laki jalannya pada mundur-mundur Al semua. die mannen die liepen dus achteruit. Untung jalannya nggak nyambi kayak kepiting.
gelukkig gingen ze niet achter opzij. Rupanya Michael Jackson menciptakan sebuah tren baru. Dus Michael Jackson heeft een nieuwe trend aan. Harusnya orang Kristen menciptakan sebuah tren. En zo hoort het ook met de christenen te zijn. Dat Hidup u dalam trend kekudusan. aanzet. Dat u trend aanzet voor de Cinta sama heiligheid. keluarga. En liefdevol te zijn voor de Mengangkat gezinnen. nilai-nilai kerajaan Allah. Nilai-nilai kerajaan Allah. Om de waarden van het koninkrijk van God te laten zien. Haleluya. Halleluja. Dan ketika tren mulai terus dijalankan, Op het moment dat de trend steeds voortgezet wordt. maka terbentuklah sebuah culture atau kultur. En op dat moment begint eigenlijk een nieuwe cultuur. Apa itu kultur atau culture? Wat is dat cultuur? Kultur atau culture berbicara soal nilai, Cultuur gaat over de waarden, norma, over normen, atmosfer. over atmosfeer. Inilah paradigma tentang kultur. Dit is dus het paradigma van de cultuur. Symbol and story. Het gaat over verhalen en Power symbolen. structure. Het gaat over krachtige Organisasi structuren. structure. Het gaat over organisatie. Control Het system. gaat over controlesysteem. Ritual en rutinitas. Het gaat over rituelen en rutinitas. Proses. Het gaat over processen. Dan ketika seseorang berada dalam sebuah culture, Op het moment dat iemand in een bepaald cultuur maka is, orang tersebut akan terseret oleh culture dan tersebut. zal diegene dus gewoon meegesleept zijn in dat cultuur. Saya beri contoh Ik zal u een voorbeeld geven. bahwa kultur akan menarik dan menyeret orang-orang yang ada di dalamnya untuk mengikutinya. Dat cultuur dus de mensen die erin leven zal meetrekken, meeslepen. Kebudayaan di Indonesia, De cultuur van Indonesië buang sampah sembarangan biasa. is als je overal je vuil weggooit, dat is een gewoonte. It's our culture. Dat is dus onze cultuur. Makan permen karet yang kemudian ditaruh di bawah meja Als je biasa. kauwgom eet en je plakt hem onderaan de tafel, dat is een gewoonte. Nyebrang jalan sembarangan tanpa harus lihat lampu merah biasa. De weg oversteken zonder op te letten op de verkeerslicht, dat is gewoon. Itu kultur Indonesia. Dat is dus cultuur van Indonesië. Singapura punya kultur berbeda. Singapore heeft weer een ander soort cultuur. Nggak boleh makan permen karet. Daar mag je geen kauwgom eten. Nggak boleh nyebrang sembarangan. Daar mag je niet zomaar oversteken. Buang sampah sembarangan nggak boleh. Op het vuil overal weggooien, dat mag niet. Anehnya orang Indonesia begitu berada di Singapura, Het vreemde is, op het moment dat de Indonesiër in Singapore bevindt, bisa tuh nggak buang sampah sembarangan. het lukt hun ook gewoon om niet overal vuil weg te Bisa tuh gooien. nggak makan permen karet. Het lukt hun gewoon om niet kauwgom te eten. Bisa tuh menyeberang ikutin lampu merah. Het lukt hun om gewoon netjes over te steken. Anehnya lagi, Maar het vreemde is ook, orang Singapura yang biasa rapi, de Singaporezen die normaliter begitu ada di Indonesia, op het moment dat ze in Indonesië zijn, bisa tuh nyebrang jalan sembarangan. kunnen ze ook gewoon zomaar Bisa oversteken. tuh makan permen karet dan ditaruh di bawah meja. Kunnen ze ook gewoon kauwgom eten en onder de tafel Bisa plakken. tuh buang sampah sembarangan. Kunnen ze ook gewoon meedoen aan de zwerfafval. Culture, Dat is dus cultuur. budaya. Dat is cultuur. Saya sejak set up sebuah organisasi di Jakarta. Sinds dat ik een organisatie heb opgericht Kami in punya Jakarta, budaya di kantor harus punya the sense of family. hebben wij de gewoonte om dan Family. het gevoel te hebben van familiaire gevoel. Dan the sense of truth, kebenaran. Om dan ook de gewoonte te hebben om de waarheid te spreken. Kira-kira 2 tahun yang lalu, Ongeveer 2 jaar geleden kami merangkul satu staf media hebben wij dus een media binnengehaald. Ternyata dia perokok berat, saudara. En blijkt dus dat diegene dus Satu hari 2 kettingroker rokok. is. Per dag rookt hij 2 pakjes sigaretten. Dan di kantor kami tidak ada ayat firman Tuhan dilarang rokok. En in ons kantoorgebouw heb je dus niet het woord van de Heer Ayat itu staan cuma ada van di verboden bensin. te roken. Dat staat alleen maar bij de benzinepomp. Apa yang terjadi? En wat gebeurt er? Karena budaya kita bersih, tidak ada ngerokok, tidak ada kata-kata kotor, hidup dalam kebenaran. Omdat ons gewoonte is om dan om heilig te leven, rein te leven. En wat tadi? Saya juga lupa satu lagi. Oke, lewatin aja. Setelah 3 bulan dia kerja sama kita, Na 3 maanden nadat hij gewerkt heeft bij ons, langsung berhenti rokok, was hij gestopt met het roken. berhenti ngomong kotor.
was hij gestopt met het vroegen. Biasa kalau taruh barang berantakan di atas meja karena lihat sebelah kiri kanannya bersih, langsung dia rapi. Voorheen was hij heel erg rommelig, maar nu That's a ziet hij dat culture. iedereen netjes is, dus hij houdt zijn tafel ook netjes. Saya Dat is rangkul tahun cultuur. yang lalu, saudaraku, seorang karyawan. Ik heb vorig jaar dus iemand, een Ternyata medewerker dia juga meegemaakt. perokok berat. Blijkt dus dat hij ook een ketting Satu rookt. hari satu bungkus. Per dag rookt hij dus 1 pakje sigaret. Begitu dia masuk di dalam kebudayaan kami, Op het moment dat hij binnentreedt in onze cultuur, diterangkan is hij eigenlijk vastgebonden door ons. sebuah atmosfer yang positif di kantor. Dus hij is eigenlijk vastgelegd in een Atmosfer positieve yang bersih di cultuur. kantor. Want de sfeer is gewoon goed bij ons op kantoor. Atmosfer yang kudus di kantor. De sfeer is heilig bij ons op kantoor. Ternyata saudaraku, dia bukan cuma perokok, tapi suka nonton film porno. Blijkbaar was hij niet alleen een kettingroker, maar hij keek ook graag pornografie. Langsung dia berhenti setelah bekerja sama kita 1 bulan nonton film porno. Sinds dat hij bij ons 1 maand heeft gewerkt, was hij ook gestopt met het kijken naar Berhenti pornografie. rokok. Hij was gestopt met roken. That's a culture. Dat is dus een cultuur. Saya percaya kalau kita semua punya nilai-nilai kerajaan Allah. Op het moment dat wij waarden hebben van het koninkrijk van God. Begitu ada orang dunia masuk Op het moment dat de andere mensen van de di wereld gereja kita, in onze kerk, di rumah kita, in ons huis, di tempat kerjaan kita, bij u op het werk, maka orang tersebut yang sulit lepas dari dosa akan lepas dari dosa. zal die andere dus die moeilijk is om los te komen van de zonde, hoe dan ook loskomen van de zonde. Itu sebabnya budaya kerajaan Allah perlu dibangun. Dat is dus waarom het nodig is om de Yang mau beri tepuk tangan yang meriah buat raja kita. Sayangnya helaas, orang Kristen di Indonesia de christenen in Indonesië tidak memberi dampak yang positif, melainkan dampak yang negatif. geven niet positief invloed, maar juist negatief. Mari saya buktikan pada saudara data statistik tahun 2010 di Indonesia. Ik zal u de statistische gegevens geven van 2010. Justru provinsi-provinsi di daerah kekristenan kejahatannya lebih tinggi daripada provinsi-provinsi yang non-Kristen. De christelijke provincie, daar is de criminaliteit eigenlijk vrij hoog. Mari kita lihat di sini ada provinsi Non-christen. Kristen. Pertama Sumatera Utara, daerah Kristen. Jumlah penduduk 12 juta, jumlah orang Kristen 5,2 juta, jumlah gereja hampir 10.000, tingkat kejahatan 220. Dus hier zien we in Noord-Sumatra heb je dus totale bewoners is dan het bovenste, het tweede is dan het aantal christenen, het derde is het aantal kerken en het volgende is dan het criminaliteitscijfer. Sulawesi Utara, daerah Kristen juga, Manado dan sekitarnya. Noord-Sulawesi is ook een christelijke Jumlah provincie. penduduk 2,1 juta, jumlah orang Kristen 1,4 juta, jumlah gereja 4.000, jumlah kejahatan yang naik ke 429. Zoveel mensen en zoveel criminaliteit daar in de provincie. NTT, daerah orang Kristen juga. Het volgende is ook een christelijke provincie. Jumlah penduduk 4,2 juta, jumlah orang Kristen 1,4 juta, jumlah gereja 4.000, tingkat kejahatan 136. Op de zoveel christenen tussen de totale bevolking zijn er nog steeds zoveel criminaliteit. Papua juga daerah mayoritas Kristen. Ook Papua is ook een provincie waar heel veel christenen zijn. Jumlah penduduk hampir 2 juta, jumlah orang Kristen 1,6 juta, jumlah gereja 6.500, jumlah kejahatan 249. Op de 2 miljoen mensen in totaal zijn er 1,6 miljoen christenen en toch nog zoveel criminaliteit. DKI Jakarta, ibu kota Indonesia, jumlah penduduk hampir 9,7 juta, jumlah orang Kristen 2,2 juta, jumlah gereja 1.200, jumlah kejahatan yang 347. Het gaat over Jakarta, zoveel mensen, zoveel christenen en nog steeds zoveel criminaliteit. Saudara bisa lihat ini ratusan semua. Het aantal criminaliteit is nog steeds in honderden. Sekarang kita masuk daerah non-Kristen di Indonesia. Nu gaan we kijken naar provincies waar Aceh, daerah garis keras Kedah. Aceh is echt
de plaats van de moslims. Jumlah penduduk 3,8 juta, jumlah orang Kristen cuma 58.000, jumlah gereja 153, tingkat kejaran cuma 53. Er zijn maar 58.000 christenen in dat deel van het land en dan zijn er maar 53. Riau, daerah muslim, jumlah penduduk 4,5 juta, jumlah orang Kristen 210.000, jumlah gereja 846, tingkat kejaran 193. Geldt ook voor Riau. Weinig christenen en is het cijfer van criminaliteit niet zo heel hoog. Banten, daerah muslim, jumlah penduduk 9 juta, jumlah orang Kristen 288, jumlah gereja 592, tingkat kejaran cuma 45. En in Banten is ook net zo. Zo weinig christenen en het aantal criminaliteit is slechts 45. Bali, daerah Hindu. En Bali, dat is de plaats van de Hindoeïsme. Jumlah penduduk 3,5 juta, jumlah orang Kristen 50.000, jumlah gereja 231, tingkat kejaran 188. Zo weinig christenen en de criminaliteit is ook niet zo hoog. Mari kita lihat saudara perbandingan antara daerah Kristen dan daerah non-Kristen. Aceh dan Sulawesi Utara. Aceh en Noord-Sulawesi. Aceh daerah Muslim. Jumlah penduduk 3,8 juta, jumlah orang Kristen 58.000, jumlah gereja 153, tapi tingkat kejaran cuma 53. 58.000 christenen en in 53 criminaliteit. Sulawesi Utara daerah Kristen jumlah penduduknya hampir separuh dari Aceh 2,1, jumlah gerejanya berlipat-lipat dari Aceh. En Sulawesi, Noord-Sulawesi, Jumlah orang Kristen berlipat-lipat dari Aceh, tingkat kejahatan juga berlipat-lipat dari Aceh. Ja, zoveel keer meer christenen, maar het aantal criminaliteit is ook zoveel meer. Ternyata keberadaan orang Kristen di Indonesia tidak memberi pengaruh yang positif, malah negatif. Blijkbaar heeft dus de christendom in Indonesië geen positieve gevolgen, maar negatief. Mungkin saudara berkata, "Oh, itu Indonesia." Misschien zegt u van, ja, maar dat is van Indonesië en wij zijn in Nederland. Nggak termasuk itu kriteria di Eropa. Dat komt niet overeen met wat wij zien hier. Mari saya kasih lihat sebuah video klip yang saya ambil dari internet. Kalau Ik saudara zal u masuk een videoclip laten zien. di Google search, Als u dan gaat zoeken op kemudian saudara masukkan kata why Christian so, als u dan het woord intoetst, ya, ini diambil berdasarkan data sebenarnya kalau saudara masuk di Google search. als u hem zoekt op Google Dan saudara mulai ketik kenapa orang Kristen begitu. en u toetst in van waarom zijn christenen zo. Begitu saudara ketik A, Als u A yang intoetst, muncul arogan, sombong, yang muncul B, dan lain sebagainya, semua hal yang buruk. en het komt alleen maar slechte dingen. Mari kita lihat saudaraku, ini data statistik yang sebenarnya bahwa kekristenan di dunia Google ternyata jarang yang positif, melainkan sebaliknya. Dit is dus de christendom in de Google-wereld. Saat Anda mencari di Google, saran-saran yang dianjurkan didasarkan pada mencari populer oleh para. Ini bisa memberikan pandangan otentik ke dalam pemikiran kita. Video ini dibuat berdasarkan hasil pencarian sebenarnya. Setelah masuk di Google search, ketik why are Christians so? Als u dan hier op Google zoekt, why are Ketik Christians A, yang muncul angry, annoying, arrogant. boosheid, C, cruel, cross-mindedness. D, defense, dividet, memecah belah, suka membela diri. N, faithful of hate, penuh kebencian, penuh kepalsuan. Hati broken, munafik, pembunuh, ignorant, tidak suka bertoleransi. J, judgment, suka menghakimi. F, rude, kasar. S, selfish, stubborn, egois, suka membenarkan diri sendiri. U, unforgiving, un-Christ, unlike Christ. Kasihmu terhadap satu sama lain akan membuktikan pada dunia bahwa kamu adalah uw murid-murid. liefde voor een ander, dat zal bewijzen hoe ik dus van de wereld hou. Harusnya kita malu. Eigenlijk zouden wij ons moeten schamen. Ternyata kekristenan tidak memberi dampak yang positif buat dunia, Blijkbaar geeft christendom dus geen positief invloed op deze melainkan yang wereld. negatif. Maar het geeft negatief invloed. Kerinduan saya, saudara, pulang dari tempat ini, Mijn verlangen, dames en heren,
Als u Kita jadi orang-orang Kristen yang positif. dat wij christenen mogen zijn met positief invloed. A-nya adalah anggun. Dat u, als wij gaan zoeken op Google, dat er staat. B-nya adalah Waarom bagus. zijn christenen zo mooi, C-nya adalah cerdik. zo knap? D-nya adalah whatever. Bagus. Beri tepuk tangan. Alles wat goed is, dat adalah uitkomst. Kekristenan bukan bicara agama, tapi kekristenan bicara mengubah dunia. Christendom is dus geen religie, maar het gaat om de wereld veranderen. Sadarkah saudara bahwa di dalam diri kita punya kuasa untuk mengubah dunia? Weet u dat in u dus een macht is om de wereld te veranderen? Sadarkah saudara bahwa kita punya kuasa mengubah dunia? Bent u ervan bewust dat wij de macht hebben om de wereld te veranderen? Aminnya kecil sekali. Zo zacht zegt u amen erop. Mari saya beri contoh bahwa kita punya kuasa mengubah dunia. Ik zal u laten zien dat wij de macht hebben om de wereld te veranderen. Suatu kali ada seorang pria di kota New York City. Eens was er een man in New York City. Ketika di daerah Times Square orang begitu sibuk lalu lalang. Toen, op het moment toen er heel veel mensen was op Times Square. Ada seorang pria sedang menengah ke atas, lihat ke atas. Stond deze man dus naar boven te kijken. Anehnya setiap orang yang lalu lalang di depan pria ini yang lihat ke atas ikut-ikut lihat ke atas. Vreemde is, iedereen die langs hem loopt, die gaat ook mee naar boven kijken. Dari orang yang berdasi sampai orang yang pakai celana pendek begitu lewat laki-laki ini lihat juga ke atas. Maar niks uit wie diegene is die er langs loopt, of je een pak aan heeft of gewoon een korte broek aan heeft. Als je langs die meneer loopt, dan kijk je toch mee naar Dari boven. orang yang sibuk lagi telepon maupun orang lagi santai ikut lihat. Of je aan het bellen bent of dat je aan het relaxen bent, en als je er langs loopt, kijk je toch mee naar boven. Dari orang tua sampai anak kecil juga lihat. Of je jong bent of je al oud bent, dan kijk je toch mee op het moment dat je langs hem loopt. Kemudian ada seorang pemuda Op dat moment kwam er dus een jonge man. memberanikan diri dan bertanya kepada pria ini yang sedang lihat ke atas terus. En hij vroeg dus aan deze man van, waarom bent u naar boven Sambil aan het kijken? bertanya, Dus terwijl hij aan het vragen. apa yang kamu lihat di atas? Sebab saya lihat ke atas tidak lihat apa-apa. Dus hij vroeg, wat ben je aan het kijken? Maar ik zie Apakah niks kamu lagi daarboven. lihat pesawat terbang menubruk Twin Tower kali kedua? Ben je misschien een vliegtuig aan het zien die dan het Apakah kamu sedang lihat pelangi di atas? Ben je de regenboog aan het zien daarboven? Tolong ceritakan saya nggak lihat apa-apa di atas. Vertel mij wat je aan het zien bent, want ik zie niks. Pemuda ini yang dengar ke atas berkata, minta maaf deh, sebab leher saya lagi sakit, lebih enak lihat ke atas daripada lihat ke bawah. En deze man die zegt van, ja, ik heb stijve nek, dus voor mij is het prettiger om naar boven te kijken in plaats van zo naar beneden. Rupanya orang sakit leher bisa beri kuasa, memberi mengubah dunia. Blijkbaar kan iemand met stijve nek ook invloed hebben op de Apalagi wereld. saudara yang sehat Dus laat lehernya. staan u die dan gewoon normaal is. Pasti kita punya kuasa mengubah dunia yang gelap jadi terang. Dus u heeft de macht om de wereld te veranderen en om licht te worden. Oh, haleluya. Satu kalimat terakhir, kemudian saya Eén selesai. laatste zin en dan zal ik afsluiten. Seringkali kita berkata, saya mau mewarnai dunia, saya mau mengubah dunia, saya mau jadi berkat buat dunia. Ik wil de wereld kleuren, ik wil de wereld veranderen. Tapi tahukah saudara, untuk mewarnai dunia menuntut warna yang berbeda. Maar weet u dat om dan de wereld te kleuren, heeft u ook een verschil van een andere kleur nodig dan de Untuk wereld. mewarnai dunia menuntut kita harus punya warna yang berbeda dengan dunia ini. Wij moeten dus een andere kleur hebben dan deze wereld. Kalau dunia ini warna hitam, kita nggak bisa pakai warna hitam. Als deze wereld zwart van kleur is, kunnen we geen zwart Itu dragen. nggak mewarnai dunia, itu Dan sama geeft u dengan geen hitam. kleur aan deze wereld. Dan is het gewoon net zo zwart. Kalau kita mau mewarnai dunia, dunia pakai hitam, kita pakai putih. Als wij zeggen dat wij de wereld willen kleuren, als de wereld zwart draagt, dan dragen wij wit. Itu mewarnai dunia. Dat is dus de wereld kleur geven. Kalau dunia ini jahat, kita harus pakai warna yang berbeda. Als deze wereld zoveel met kwaad is, dan moeten wij dus een andere kleur dragen. Kalau dunia ini hidup mementingkan diri sendiri, kita punya warna yang berbeda, mulai mementingkan yang lain. Als deze wereld egoïstisch is, moeten wij dus de kleur dragen van geven om anderen. Kalau dunia ini balas kejahatan dengan kejahatan, kita balas dengan kebaikan. Als deze wereld dus kwaad met kwaad bestrijden, bestrijden we kwaad met liefde. Kalau dunia ini mengajarkan suami selingkuh, balas dengan selingkuh. Als
deze wereld ons leert om dan overspel te belonen met overspel, tapi berbeda dengan kekristenan. dan doen we dat niet als christen Suami zijn. selingkuh kita terima lagi dan ampuni. Als uw man overspel pleegt, dan vergeven wij. Kita akan lihat suami kita berubah dan bertobat. Dan zullen we zien dat onze man dus Yang verandert percaya en dan bekeert. tangan yang Als u percaya. gelooft, geeft de Heer alle heerlijkheid. Sebentar saya akan kasih lihat sebuah klip Ik zal u zo meteen nog een videoclip laten zien. di mana apa yang kami kerjakan buat masyarakat kelaparan di daerah NTT Indonesia Timur. Waar u kunt zien wat wij doen om de honger te bestrijden. Rakyat ini saudaraku kelaparan, tidak bisa minum saudaraku, nggak bisa makan nasi. Hari-hari cuma makan jagung. Kalau nggak ada jagung mereka ganti dengan tutak jantungnya kayu. Deze mensen lijden echt honger, dus ze hebben echt helemaal niks te eten. Als ze eten hebben ze mais of anders eten ze iets anders. Dunia tidak peduli sama rakyat miskin ini. De wereld geeft niks om dit gedeelte van het volk. Kami mau mewarnai dunia. Maar wij willen dus de wereld kleur geven. Kami mulai tiap bulan saudara kasih beras 22,5 ton Wij zijn setiap bulan. begonnen om deze mensen rijst te geven, iedere maand 22 ton. Menjamah lebih dari 8.000 jiwa. Heel veel mensen hebben wij dus ingewonnen voor de Heer. Kami bukan cuma kasih beras, tapi kami kasih pendidikan buat rakyat. Wij geven hun niet alleen maar rijst, maar wij geven ze opvoeding. Kami bukan cuma kasih beras, kasih pendidikan, tapi kami bangunkan rumah. Mereka tinggal di rumah yang terbuat dari gubuk, tinggal di atas tanah. Wij geven ze niet alleen maar rijst en opvoeding, maar wij bouwen ook hun huizen. Pasti setiap kita bisa buat melakukan sesuatu bagi kota dan bangsa kita. En ieder van ons kan zeker iets doen voor ons stad, ons land en voor de wereld. Kita akan berdoa sebelum kita melihat cuplikan ini. We gaan eerst bidden voordat wij het Bapa di surga, Vader in de hemel. kami bersyukur untuk firman Wij danken u voor uw woord, yang telah menginspirasi kami, die ons heeft geïnspireerd, yang telah memberikan kepada kami pengertian die ons verstand heeft gegeven, bahwa kami ragi dunia. dat wij de gist van de wereld zijn. Ragi fungsinya mengembangkan kerajaan Allah, Als gist horen we gewoon de koninkrijk van God memberi te pengaruh verbreden, yang negatif jadi positif. om positief invloed te zijn, Biar keberadaan kami opdat ons bestaan, Heer, membuat dunia ini semakin berkualitas. de wereld verbetert in kwaliteit. Lewat keberadaan kami mencegah kebusukan dunia ini. Dat ons bestaan de verderf van deze wereld tegenhoudt. Sehingga apa yang kami kerjakan menjadi trendsetter. Omdat we alles wat wij doen een trend aan mag geven. Tanpa dunia ini sadari bahwa mereka telah masuk dalam kebudayaan kerajaan Allah. Zonder dat de wereld ervan bewust is dat zij treden in de cultuur van de Mereka akan koninkrijk. terseret oleh atmosfer kerajaan Dat zij Allah. meegaan in de stroom, in de sfeer van het koninkrijk van Karena God. kami memberi contoh terlebih dahulu. Omdat wij dus het voorbeeld hebben gegeven. Berkati di malam Natal ini. Zegen Heer op deze avond. Biar kehidupan kami, perkataan kami, tingkah laku kami, pikiran kami berubah. Dat ons leven, wat wij zeggen, hoe wij denken, dat dat allemaal verandert. Kami memiliki sepikiran dan perbuatan seperti Kristus. Dat wij dus eenstemmig zijn Dengan met de Heer. demikian, En maka daarom. dunia melihat kami dan memuliakan nama di Bapa di surga. En zo Heer, dat de wereld dus allemaal kan zien, u kan zien door ons. Di dalam nama Yesus, In de naam van kami Jezus berdoa dan mengucap syukur. bidden wij en danken wij. Yang sudah diberkati sama-sama kita Iedereen katakan. gezegend zeggen. Amen. Mari kita saksikan wilayah berpamit. Tuhan Yesus memberkati. God zegent u. Pada tanggal 23 sampai 26 September 2012, Yayasan Tangan Pengharapan telah mengadakan kembali Samaritan Project. Dalam perjalanan Samaritan Project yang ke-6, kami melakukan 6 hal. Yang pertama, membagikan 22,5 ton beras untuk 8.000 orang di 7 desa NTT. Yang pertama Desa Teluk, yang kedua Desa Pakutovo, yang ketiga Desa Menara Anet, yang keempat Desa Onasi, yang kelima Desa Tiliu, yang keenam Desa Boti, yang ketujuh Desa Penif. Jadi total pembagian beras bagi masyarakat prasejahtera di NTT berjumlah 2.250 kakak atau 8.000 jiwa. Yang kedua, kami melakukan pemberdayaan masyarakat NTT.
mengajar masyarakat cara bercocok tanam cabai dan pagar hidup oleh Kepala Bagian Penyuluhan Pertanian untuk mencerdaskan masyarakat NTT dan sebagai upaya mengeluarkan mereka dari kemiskinan. 3. Pengadaan 12 fasilitas MCK mandi cuci kakus umum sedang dikerjakan di 5 desa di Timur Tengah Selatan NTT sebagai alternatif positif bagi masyarakat yang kami latih untuk tidak membuang air sembarangan. Tentunya tim Yayasan dan Harapan dan para partner pun ikut merasakan manfaat fasilitas MCK umum ini apabila sedang berkunjung ke NTT. Dulu beta harus berjalan jauh ke sungai untuk mandi. Dulu beta harus berjalan jauh untuk menimba air. Dulu beta setiap hari mandi di embung, kadang beta malu. Tapi sekarang beta senang. Semua berkat bantuan kamar mandi tangga saya yang layak dari Yayasan Tangan Pengharapan. Sekarang beta sudah senang, beta sudah jauh lagi untuk mandi. Tapi sekarang beta senang, beta pergi jauh lagi untuk menimba air. Tapi sekarang beta senang, beta tidak malu lagi. Yang keempat, pengobatan gratis di Desa Wenasi, Iliu, dan Teluk bagi masyarakat NTT dan penanganan penyakit secara serius yang dapat mengakibatkan kematian dan penularan epidemis. Yang kelima, kami membagikan buku renungan Joy Kids harian untuk anak-anak NTT guna meningkatkan minat baca dan memberikan pertumbuhan iman mereka. Dan yang keenam, kami juga sudah menyelesaikan pembangunan rumah sederhana bagi keluarga Ibu Jenny Pace yang merupakan rumah ketiga yang kami bangun di NTT. Nama saya Jenny Lewis, umur saya 32 tahun. Saya tinggal di Desa Batu Kopak. Anak ada 5, 2 meninggal, 3 masih ada. Saya kenal TBC sudah 4 tahun. Selama 4 tahun saya tidak berobat karena saya tidak ada uang. Saya di rumah sakit, saya dironsek dan hasilnya perut saya ada lubang besar dan tulang-tulang saya hitam semua. Selama 1 bulan saya diperiksa oleh dokter, ternyata saya sudah sembuh. Sekarang saya berobat jalan atau kontrol di rumah sakit selama 6 bulan. Semua biaya ditanggung sama yayasan. Kalau teman-teman begini hujan bagaimana? Hujan dingin. Dingin.
Hujan dingin, air masuk ke dalam ya. Harapan saya ke depan, saya bisa ada rumah sewa untuk tinggal bersama suami saya dan anak-anak saya. Puji Tuhan karena dari tangan pengharapan membantu kami dan membuat bagi kami sebuah rumah yang sehat. Rumah ini mulai dibangun pada tanggal 15 Juni tahun 2012. Dan saya juga mendapat bantuan beras gratis dari tangan pengharapan 10 kg per bulan. Sekarang saya dan anak-anak saya sudah senang dan sudah sehat. Saya juga sudah mulai membaik kesehatan saya. Suami saya sudah kembali dan bisa berkumpul bersama keluarga saya lagi. Syukur, akhirnya berkat bantuan para partner, kami dapat menyelesaikan rumah sederhana layak tinggal untuk keluarga Ibu Base. Dan di dalamnya terdapat 2 ruangan cukup besar untuk tinggal, dan kemudian juga ada ruang makan dan juga ruang tamu, dan kemudian toilet yang sedang dipersiapkan di belakang rumah Ibu Jenny Base. Terima kasih untuk partisipasi para partner, karena dalam dukungan para partner kami terus akan membangunkan 25 rumah lainnya, sehingga pada akhir tahun 2012 kami dapat menyelesaikan 25 rumah lainnya yang layak tinggal untuk masyarakat prasejahtera yang ada di RRI. Itulah yang kami kerjakan pada Samaritan Project yang ke-6 pada tanggal 23 sampai 26 September 2012. Kami akan terus memberikan report dan perkembangan apa yang akan kami kerjakan di bulan-bulan mendatang. Terima kasih untuk partisipasi para partner dan dukungan saudara semua. Sebab bersama-sama kita menciptakan kesejahteraan bagi masyarakat di bangsa Indonesia. Kita boleh minoritas di dalam kuantitas, tapi kita tidak boleh minoritas di dalam karya-karya nyata dan dapat mulia bagi bangsa dan negara kita Indonesia. Ini adalah